I hope say na everything dey fine. Where wuna dey? Where wuna dey? Bam bam biram pam pam. Pam pam piram pam pam param pam param pam pam. Pam parararam. Andale. Odibia pete. Onolokobo njoloki. Ni bongolo dombo jambene ni bombola de ni gota wano pepe tete ititi no no. Na da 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 dam pam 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 pam. Bateti na tandile kongolo balande ya ludo. Babeni ni chonga nyangenenge ukamudo. Ma ben sodi, ma ben sodi, ma ku ma ben sodi. Padadam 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 padadam. Launch. Connect me when I dey online. When I dey direct online, people dey so so call me. Make we listen the song of the hope, the song of liberation. The song of liberation, okay? Make we listen the music as wuna dey press the sharing button. I wan talk for, look, I wan talk for you. Wuna correct wuna self. Petit frère Clovis, I no be your class, I no be your age mate. So make you stop. I dey tell you. Daddy, yeah, one day, oh. Wuna share the video, share the video. I wan first talk for all wuna. Make wuna understand something. I no be wuna class. Me, I no be wuna class. Yes. I no be wuna class. I no be wuna age mate. Okay? Wuna get to be very careful. Special you, Perika. Clovis, I no be your class. Clovis, I no be your class. If you don decide for shidon for your side, no keep call me my name. I no get your age. Clovis, I no get your age. Stupid people dem. Stupid people dem. Me, I no get your age. So wey you wan talk about me, petit frère, first look yourself. I no be that kind of man wey na today wey I start be man wey I dey, understand? People, me, before wuna wan ring, Padi Asanga, take care. I no be your class. Take care. Before, if no na Europe make you, you cam know say you fit be somebody. Know say we be don be somebody for that Cameroon. You understand what I tell you now? We be don be people for that Cameroon. You understand? We be don get voice for that Cameroon before we come for this Europe. Make Europe no come make wuna feel say na the Europe don come make wuna be human being. We dey human being since before, since wey this world start. Because I no go believe say I go make video. For sake say some Perika don call me, I dey make video. If then you come begin call me, you come begin send message for all group. Say we dey Parisian, I don fail, oh, I don tell you. Look, look, make I tell you small, Clovis. Make I tell you. I no be your class. Me na you no be na age. Understand? Stop that rubbish. I no want make you keep call my name again for your mop. Understand? I no want make you call my name again for your mop. Because I no be your class. No begin think say all we feel, na because say we don come be for this rubbish wey you feel say you fit begin talk for me anyhow. Make I tell you something wey you no know. Make I tell you something wey you no know. Padi Asanga, stop my name for your mop. Stop my name inside your dirty mop. Stop my name inside your dirty mop. Stop that rubbish. You understand what I tell you? Stop that rubbish. I no be your class. Because I don come up board here. Because wuna feel say I be that kind of man dey fear like wuna. Wuna feel say I dey fear some man again for this world. Wuna feel say some man fit frighten me again for inside this particular way I stay for inside so. Wuna don craze for wuna head. Wuna don craze for wuna head. Wuna dey craze inside wuna medulla. Wuna medulla don scatter. Because I make video yesterday for support that small petit frère wey e no well. Wuna wan come for intoxicate people dem. Better make e die. Make e die because na e be come spoil the Cameroon wey wuna wan support am today, because na e come put the idiocy wey dey inside that Cameroon. Na e come spoil the Cameroon wey wuna wan come begin, wuna dey take all thing now, dey make am like say wuna wan take na my video, come begin take am, begin take am. Padi Asanga, you never see me one day I take money for government? You be never see me one day I take money for government, Padi Asanga? Wey any place you waka, I don take money for government, I don take money for Ambazonia. You dey craze for your head? You dey craze for your head? You dey smoke banga? Shame hold you say you do all thing for call that petit frère dem for discourage dem. That petit frère dem, inside the love wey dem get am, dem sing national anthem. You shidon quiet. You no get nothing for talk. Dem sing national anthem for tell you say no matter of what is happening, dem be aware of wetin dem dey do. Dem know wetin wey dem dey do. You try for convince dem, make dem talk say dem dey fool dem. But dem be still tell you say dem dey stand up for wetin wey dem stand up for. Wan pikin tell all man say I don try for take money for government. You see man dem mean say government fit pay me? If e no be na you run go Cameroon for national dialogue, for go take small money, for go take small money. If no na you run go Cameroon go take small money, you wan come for here begin open your mouth talk of Willie de Paris. You talk for Willie de Paris. So dem see some small shino white black student, small small Clovis, wan come talk for me. You send message dem for group. If you know the boy and then you know say the boy dey sick, why you never shidon quiet? If you know the pedika wey call me and you know say the pedika true true, e get problem, e get injury, why you never shidon quiet? Why e dey hurt you if me I wan help you? Wetin dey hurt you inside me I wan help the petit frère? Wetin dey hurt you inside me I wan talk say I dey help the petit frère? When you go outside dey make noise, make wuna listen say the audio wey the stupid man dey send inside group dem. Inside the group dem sef, I go come inside the group dem sef because e be like say na my image make wuna dey shine for the group. Idiot dem, caricature. Small imbecile dem. Wuna share the video. Make wuna listen for the voice. Wey any small shino white like I say the petit frère Koli, whether if I be classmate o. Wuna listen, the lack of respect dem give am for me. Talk say you be Ambazonian Defense Force now. Go defend the people now. Why you dey make noise? No be say army no dey. No, no na this one. But you talk say you. No, no na this one. Small, small. Fellow Cameroonians. Make I find the audio. Small empty lass pikin come get us. I wan make the record reach Willie de Paris. We say Willie de Paris. Now listen. We say Willie de Paris. If I need to tell you, you be very stupid grand frère. If you say I talk na talk. But I tell you the truth, be very stupid grand frère. Thank you, petit frère, for the lack of respect. A little bit about that live broadcast wey make am today. Yeah. You see as wuna don fail now. Number two, you no even know the boys dem on ground. The first man wey e link you with that. Petit frère, I never ever tell you say I know some boy for ground. You understand what I tell you? I never ever tell you say I get some fighter for down. I never ever tell you. Wuna wipe wuna sense dem inside wuna brain. You be ever see me I make video say I get some fighter for down, or I get some boys dem dey fight for down, or because I dey support the boys dem, e dey vex you? E dey vex you. Why when you and I don be na communication for the people dem? Why wuna go run again? You na Nambere. Why wuna go run again? Wuna remain for that place wuna dey. Idiot. Petit frère wey talk with yi name na 009. 009 dey for Nigeria close to 2 years today. E never ever pass for ground. 009 dem be get for kill yi, e run na run Amba, make dem no kill yi because na mafia, na thief pedika. E no fit come for ground, if e come for ground, Amba go wipe yi. Make me I tell you, make you know very, very well. Na big time mafia. Now, that petit frère wey talk say e get bullet for yi foot, wey na yi link you, 009 link you that petit frère. 009 na Nigeria. First of all, no na 009 link me with that petit frère. Make I correct your small mistake wey you make am. No man no link me with that petit frère. That petit frère, na yi take my number, call me for phone, okay? Na yi take my number, call me for phone. So I dey beg, dey cry, and I decide say I go help yi. No matter of wey you talk am for here, you dey move there mop. Me, I go help yi. And you go see how people dey go help yi for here. E no go die. Your plan na say make e die, e no go die. E go stand up. You understand what I tell you? E go stand up. Me, I no be evil. I no be evil. And I no ever tell you one day say I get one fighter for down. Okay? Yes. If you get a problem, if wuna get wuna problem, the fighter dem, no tell me put am inside. Keep tell me say that 007 link me with the guy dem. Make I tell you say I no get no man, no fighter, no dey for dey wey fit tell you say me na yi dey talk. But you send the money, 009 no even send am for that petit frère, e go chop am. Make me I tell you wetin wey happen. That petit frère talk say e get bullet wey burn. That bullet chop na this side for yi lap. E chop na dem two. Dem be go burn for go burn motor for road. Military come with the big big truck dem wey dem don enter like civilian dem. Dem wipe one of dem for road, wipe am, throw am for ground. Na thief pikin dem. Dem be come carry break motor, dem take money dem for road. So dem be wipe that one. But God bless, I get a raw video. If you want, I will send am for you. This thing don last for more than, it's going to 2 months today. If I no fit be wrong, either 1 month plus or 2 months sharp today. So, but wetin be your problem? Wetin be your problem inside if the pikin dey suffer and dem need help? Wetin be your problem if dem help yi? Okay, you don be na killer. Wey you dey pray now say make your own brother die. You no mean na man wey you dey pray now say make your brother dem die. If dem no surrender, make dem die. Na your work that wey dem don pay you for do. You dey think say any man yi leave yi gun for down, na man yi must come begin make noise? Any man wey surrender must come begin make noise, come begin pray make yi brother dem die? Eh? How stupid are you? How fool are you? You make yourself to be the most biggest fool. Because you just feel say if you just call my name anyhow, talk about me, talk about me. You feel say I be that kind of man? Make I play your video, I dey play your video so. So you really know say the petit frère dey suffer, but you no want make dem help yi. You really know say the petit frère dey suffer, but you no want make dem help yi. You come tell me first say we don fail. I don fail wetin? I don say make people dem help yi. If any man fit help yi, that will be okay for me. If any man fit help yi, that will be okay for me. If any man fit support yi, me I go like am. Why you come tell me say I don fail? I don fail say I don do na wetin? If you get your problem with 007, wuna arrange wuna problem with 007. If some petit frère don call me say, "Grand frère, I dey suffer, I get groundnut for inside my foot." I say, "Okay, petit frère, problem no dey, make I try look am." If people dem fit help you, make dem help you. Wetin dey vex you inside? Wey wuna don go make na meeting now, kind kind meeting. For sake of say, sotey Paddy Asanga go begin talk say me I dey go beg money for government. I wan make the record make e long for you know say you be big time mafia and you do all the live broadcast, no man no give you 5 francs. And I wan tell you make you know very well say Yeah, no man no give me 5 francs. No man no contribute. And the petit frère too dey see say no man never contribute for yi. Make tomorrow, e no come be say, Grand Willy, you no do nothing for me. I try my best for help yi. Na the only thing that I fit do, I try my best for help yi. You know, I try my best for help yi. And I dey try my best. If for be too na you wey go be for some difficult point, even for that place wey you dey, you so call me, I go try my best too for help you. Understand? No na because say you dey feel say you don be na hero. Which kind hero you be be? Because you dey support people dem wey dey kill your brother dem, you dey craze your head. You dey smoke banga. Na big time mafia dem. Yes, na thief people dem. I know all dem by name, by person. I get their number. You get their number. Wetin that one get to do with their number? Wetin that one get to do with their number? Make I play too. Make I play audio wey Paddy Asanga too call dem. Wey Paddy Asanga call dem. Inside suffer, inside pain, but pikin dem still sing national anthem for tell Paddy Asanga say, no matter of what is happening, they are doing their job and their job, daily job. That is it. Dem need to put hand for down. No matter with the court, with everything, dem sing the national anthem. You no cover your mop, Paddy? You no shut your mop? Wuna listen, na 10 minute discussion. I go put am, make wuna listen am. Wuna listen am, make we listen am all we. And then that phone wey dey on top don already off, so I no go charge am. Wuna listen am. Abeg. I mean say, just play am, even a half. Make we hear small. I say the phone don go off again. E mean say I get for charge am again. You get for wait like 30 minutes make e charge. I go wait. I want me hear, me no be say na me I talk. Political guinea pig. Yeah, gang, for anyhow, no, gang. Scavenger, the man na scavenger. Gang, gang. He send me money o. Gang. I dey hear you, Petit. Anyhow, no. Pardon, Petit. Anyhow, no. I dey with you. Yeah, anyhow, I dey with you. Anyhow, e hang le boy for Wise Panka. Guy, you stay Carrefour Rendez-vous Bamenda, no? You be Carrefour Rendez-vous Bamenda, no? Na Rendez-vous man, no? And Old Town Tambulu. For Tambulu? Yes. For GB Tambulu? Yes. You no be Carrefour Rendez-vous, no? The man go Progressive now. Progressive, eh? I go Progressive too, no? I go there for Progressive. I be na CPC Bali. Boban, Bali, oh boy. Nonsense. Wuna share this video, abeg. Wuna dey wuna 100 for here. Any man make 10 10 share. I dey beg wuna. Because I get plenty thing for talk today. Any man make 10 10 share. Wuna dey wuna 100 for here. Make I play the video. Post no Bali. CPC Bali, na for there I go secondary school, I complete for there, then I go Lycée Bilingue for Yaoundé, then I go Ngoa-Ekellé, then I comot for Ngoa-Ekellé, I come for Germany. Grand frère, tell me say you go Ngoa-Ekellé. Ah, mama me, tell me you don chop government money. Tell me as I no be back up small for government. But you just go one time. Why you go now? Why you put na one foot in, one foot out? Just go one time. If you be get way for go chop your own government money, you no go chop am. You gotta laugh. money. No na my pa yi tax wey dem be tax. Dem no be tell you say my pa be na Inland Revenue for Endeley and Foncha their government. Dem no be tell you so? So you never know say you too you fit pay tax? I go pay tax na for you. Na listen, na listen. Grandpa, abeg, charge that phone. Make we hear that thing. Hear which thing? That record, no. How many years? Record for? Ah, you don lost sense now, na. Grand dey say dey off o. That record for Clovis. You tell the close so that yi stick wey Gabriel never finish. Gabriel, dem legalize drugs for that side, no? Dem legalize drugs for that side, no? So free, free. You are lucky. Na people wey dem say dem wan go negotiate with fighter dem, make dem drop their gun for down. See how fighter dem say laugh yi, dem laugh yi, dem take yi like fool. That mean say na idiot, na idiot. Look, oh, mama, mama, na different thing. People dey laugh you, people dey mock at you. Dem dey mock at you, dem dey look you like goat. You no get no use na, massa. Na listen how people dey laugh. He die laugh too. Na which man? You no know you. You get which power? What I curse you? He says curse, you like curse how you waste my time. You like curse the word. So me too, dey me no. For the whole way, you live and party. So me too, dey me. You no curse me, I no curse. Me, I curse the phone off, phone hot, off. We charge am, continue back. Na listen, share the video, share the video, share the video. No, na you talk. The way you dey talk, you like people their voice. Grand, play that thing on her. When I say you throw hate, you throw hate, you throw hate. You get some hate. No, you get, na why we become guinea pig. Well, God, all we be Ambazonia. If you call your brother, say your brother Ambazonia, say no, I be Ambazonia how? I be Ambazonia how? You dey craze. I be fool. I strong head, but I no be fool. Strong head no mean say fool. One day, oh. Ambazonia na fool. One day, oh. God go hear our prayer. Ambazonia, Ambazonia, one day, oh. Ambazonia land is a God go hear our prayer. That other one too, that other illiterate wey comot Bakundu. He take the this one make dough. You know, he go for go take money for Francophone. One can take money for Anglophone, he tie for his neck. That man fit get money. If he get He say, "I don go take money for Francophone. I go take money for Anglophone." Me, I don take money for who? Wuna don see some man one day for one day come tanap tell me I don take money? Wuna don see some man one day come tanap say I don take yi money? So, Pa Sanga, stop. If you look at when you make a video, your people dem, stop dey call my name inside. I dey tell you, just stop am. Like one day me na you go meet up. I'm telling you like a play play. Like we go meet up face to face. I tell you. Money, we need Paris. If I get money, one day, oh, God go hear our prayer. I know say all things are not equal now. God go hear our prayer. You know say all things are not equal. Pikin dey for bush, oh. Easy, na young man too easy to come up. And sometimes before man reach your age, you go don get tattoo like you. You know say, who tell you say I get money? Mr. Pasi get 5 francs. Mr. Pasi get 5 francs. Scavenger. I get money wey I take am for outside. Dem dey pick money for road for see. Me, you know say me, I dey work as sweep na road now. So if the money be dey for street, I for be the richest man. I like you because you dey talk the truth. Na why we dey fight, say make Africa dey fine. So you ever see rich man gree say be rich man? You ever see rich man gree say be rich man? Grandpa say, e stay with me. Grandpa say, e stay with me, eh? Grandpa say, wash me now. I wash you so na me I first put dirty for your skin, the craze. Shut your mouth. You know say, so if you give me 500 euro, you die, 100 euro. I go give you 500 euro, say my girlfriend. I no get girlfriend. You know how many girlfriend dey wey I get wey dey want 500 euro? I go carry give for 500 euro for guinea pig. Na me I make yi guinea pig. You know, you are a scavenger. You no be pede. I be crazy man for be pede. You will be o. Man get four woman. You get na eight. Tell that pikin friend say if he stand up with my first boy, no, that mom wey he make am say go shock. You talk with my father? You talk with my father? I no go take say grand. You stand for the man for you piss. You stand for front, you dey piss for your trouser. I swear to God before God and man, here Mutombo side. If you see me na see me, you no tell me you wan go hide. You disappear. If you just see me na see me, you must hide. That mean say you dey that lion wey I be see am for zoo for Garoua, wuna? Yeah, that one be lost no. If you just catch me, na carry me go zoo, you get 5 million. So na that monkey dey be lost. And 25 million that money. Get me the talk, please. Dem say you see me na street. Grandpa, I say money mo dey chop ground. After all that talk, dem tell me say no, no, say money mo dey chop. I don tell wuna how wuna take am get money for take am chop. I no dey send money for man wey me take am chop. I teach people dem how to catch fish. At least I get my pikin friend dem, at least dem dey like dem 17, so wey any day so one go tell me say, "Oh, Grand, this one dey so na for you, eh? This one dey so na for you." Play me that, Grandpa Z, play me that thing now. Lioness is for Europe. How you see your phone low? Dem don send me Atogo. Dem don send me country cap dem. Because dem know say me, I like me na country fowl. I no like me agric fowl. Wait, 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 mo talk so, wait, mo talk so. I say, wait. Go pass. When mo be so, you like, no mind, I be very nice person, eh. No matter you talk so, mo for Gabadjo. You like the traditional wear dem. No, you no dey for place wey you dey now. Me, I get my people. Which side dey? And all my guy dey sell am for me. You know say me, you I get some my pikin say dem. Ask that man wey dey for your corner so. Yes. If you no be na strong man, he go tell you the truth. Even now wey we talk so, I get my man wey dey Cameroon, wey go come tell me for the very town wey I dey. Okay, bon. Next week Saturday. Okay, bon. Okay, bon, eh. He go still send me some other thing dem. Okay, bon, eh. Send me njangsa, send me dry fish, send me pepper, this thing dem. You see, Those are full, those are full. You see, I tell you, the hungry Ambazonia now. No, Ambazonia no dey exist. Ambazonia na for Facebook nonsense. Ambazonia na evil. I mean, gang, the simple thing dey na say mo no make baba, if you say you get 17 people for there now. I no wan catch that name say Ambazonia. I no wan catch that name say Ambazonia. Ambazonia symbolize evil. Some pastor be tell wuna no. Okay, I don hear. Na Olumba, Olumba. You know say na Olumba, Olumba. Ambazonia rising, rising, rising. Ambazonia rising to fall no more. Falling, falling, falling. Who's falling? Ambazonia falling. Heal, rise no more. Heal, heal this land of glory. We the Ambazonian, pledge our loyalty. Praise the Son of Savior who granted our freedom. Allegiance to the hero who bought this land with their blood. Glory to the glory, we rise and never to fall. Yeah, in the nation flowing with milk and honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation and join forevermore. Ambazonian, land of freedom, we shall live in plenty, meeting our need, our need. And your children shall be like the stars above, stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Bang! I be watchman for my nation. Oh. You want talk say wetin no go, I no know. You be quiet. Wuna see, wuna see. Petit frère dem, even inside suffer, dem still get that joy for sing their national anthem. No matter wey wuna dey talk say you wan call dem for convince dem, but dem still tell you say dem stand up for wetin wey dem dey for. You no fit get am for your medulla say something is going wrong. Wuna wan come make like say na petit frère dem don start the ballon wey dey happen for that country. Eh? Because say petit frère dem don call me, talk say, "Grand frère, est-ce que you fit help me?" E don come be na because of that video for yesterday wey make Padi Asanga call that petit frère dem. How wey dem don hear say the petit frère dem dey inside difficulties, e call dem. Hear how wey petit frère dem make e reason. Dem make e sotey e shidon quiet, e no get nothing for talk again. E shidon, e lock yi mop, e no get nothing for talk again. Dem sing national anthem for tell yi say we stand for wetin wey we stand for. We stand for wetin wey we stand for. Wuna dey hear me wetin I tell wuna? Wuna share this video. Share the video, make e reach many people as possible. So I want for tell wuna. I want for tell wuna. I don talk say I go do this video sotey go reach on Sunday. Anything wey wuna give am for that pikin, I go send am for yi. I dey tell wuna. That pikin get problem for yi foot. Anything wey wuna give am for yi, I go send am for yi. Any man wey dey for here, wey feel for that petit frère wey call me with yi phone, tell cry for me. I dey cry too for wuna because wuna be my own people dem. I dey cry too for wuna. Na the paper that I don put am for up dey. Any man wey put something, make e just write am for here, I don put something. I dey beg wuna, wuna do am for that petit frère. Wuna do am for that petit frère. See how wey petit frère inside pain still sing national anthem in front Paddy Asanga for tell yi say wetin wey you dey do, e no dey affect me, because dem see video yesterday wey I do am for sake of say I wan help that petit frère. Dem don go make that video the outside, call the pikin dem. Whether na how dem do it for get their number o, I no know me. Dem dey come keep tell me say we dey Paris, you no get sense, you no get it, because I wan help pikin, because I wan help some small boy. Na sense for help man? Sense dey for help man? Sense dey for bring man support? Man wey dey inside difficulties, some sense dey inside for bring man support, man wey dey inside difficulties? Na which kind sense dey for say you wan support some man, for say you wan help some man? Which kind sense dey inside? Make wuna tell me if some sense dey inside the story. But just I can say I don take money for Ambazonia. Now I wan come take money for French, e come tight me for neck. I don take money for Ambazonia when? Which kind day I be don ever take 5 francs for Ambazonia? No one day. Instead, me, I don give am. I don give am plenty. I don go county by county dem, play show dem. All my money wey dem give me for stage, I put am for their basket dem. I give dem free for charge. I do it. I don go outside, Momo County. I don go outside. Dem know. I do it. Dem give me 50. I pay my transport. Dem take 50, put inside basket. I don do am. Na my own way for participate. Na my own way for give support. Na still means dem. Anyhow wey e dey. Understand? Anyhow wey e dey. Small Clovis go come tanap dey curse me. Tell me say I don ask make people dem help the petit frère. No man no wan help the petit frère, na thief petit frère dem. Yes, wuna fit call other boys dem thief boys dem now, problem no dey. Est-ce que dem don catch wuna say make wuna no call dem thief boys dem? Est-ce que dem don hold wuna say make wuna no call dem thief boys dem? But me, I don decide say I go help yi and I go help yi. You like you go up, come down, I go help yi. And the way, if e be say e feel better, if e thank me, make e thank me. That is all about it. Nobody can change it in my mind. See, inside pain, that petit frère dey still sing national anthem. I like that part plenty because I feel am for their place. Inside pain, that petit frère dey still sing that. Wuna listen again. You see, I tell you say dey hungry Ambazonia now. No, Ambazonia no dey exist. Ambazonia na nonsense. Ambazonia nonsense. Ambazonia nonsense. Ambazonia be tell wuna no. Okay, I don hear. Na Olumba Olumba. You know say na Olumba Olumba. Wuna listen. Ambazonia rising, rising, rising. Inside pain, petit frère dey still sing national anthem wey dey talk with Paddy Asanga. Wey dey call dem for convince dem. But petit frère dey still stand up, sing national anthem for show their love, for show the world say no matter of the last blood falling, the boys still stand for the land. Listen. Legend to the hero who bought this land with their blood. Glory to the glory, we rise and never to fall. Yeah, in the nation flowing, we make an honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation and join forevermore. Ambazonia, land of freedom, we shall live in plenty peace in our need, our need. And your children shall be like the stars above, stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Bang! I be watchman for my nation. Oh. You want talk say wetin, no, I no know. You be quiet. Very, very laugh. Very kind of laugh. Very kind of laugh. Na wuna too na dey make me I dey feel the pain. Wuna even, any man fit put even na 5 5 euro, even na 10 10 euro, wuna put am make dem send am for that petit frère. I dey beg wuna, wuna wey dey listen for here. I know say dem go still go meet up the video say we dey Paris 2 days, you don make video, dem no send the petit frère no 5 francs. I go still make am sotey that Sunday. I go still make am because I respect my words dem. I respect my words dem. I make I tell you, Pedika Clovis, I no ever tell you say I know some fighter for down. But man like you so, I no be ever know you. I no ever tell you say I get first, I get links with some fighter dem for down. I no get no link fighter dem for down. Na instead fighter fit call me for ask for something, for say make I help dem. Understand wetin I tell you? I no dey for no, I no want for know no man. I no want for enter no group. I no want for join myself with no people. I just be alone. I dey do my thing dem as God dey tell me say make I do my thing dem. Day wey I wake up fine, wey I get, wey I feel my skin inside, I take my phone put as I put am so, I talk. Any man listen me. You hear wetin I tell you? No pikin come tell me say Grand Willie, you no fit know no fighter. I dey fit know fighter. I fit know how fighter dey start for be fighter. I fit know how fighter dey start for be fighter. So if you no fit respect me, cover your mop. No ever call my name for your mop again. So I dey tell wuna, I dey tell wuna, make I put my number. Any man wan call, make e call, make we discuss, because my own na ever so e dey ever be. My own na ever so e dey ever be. Any man wan call, make e call, we go discuss. 00 39 35 10 86 57 47. Yes, that is it. So man wan call, make e call, make we discuss. Understand wetin I tell you now? Man wan call, make e call, make we discuss. Yeah, I don pin the number for there. Na the WhatsApp, no, the PayPal, na e dey for up this my video. Wuna see the PayPal for there. Any man wan put even na 10 francs, make e put am, make e write am for here. Make the petit frère too dey see am. Say Grand Willie at least dey cry for me. Make e too dey feel am for that place wey e dey. Na all thing that I fit ask wuna. For the rest, I no fear no man. I dey tell the whole world say I dey want for help na a fighter. A fighter. Make the world get am bind for yi record. Make Cameroon politicians dem get am find for their record. I no fear no man for tell man. I dey want help na fighter. Yes, make dem know am. Man wey hot yi, make e go buy garri, put sugar inside, go pay the bill. Dem no there for the bill. Na number that, you wan call, you call from WhatsApp. The voice dem plenty for here, over the voice dem too much plenty for here. Because yesterday after the video, when dem listen my video, all man just fall na inside gbam, gbam, gbam. For call, call, do all this thing. Clovis, I know say you dey listen me, I don tell you. Make wuna stop, because revolution no na something wey any man must just come na for curse, curse people dem. If you no get nothing for talk about me, shidon quiet, okay? If e dey hurt you side, you wan help the petit frère, yes, you get right for talk. But I never ever curse you, petit frère. And the respect I get for you, I no like when petit frère dey curse me, because I know how I dey respect pedika dem. I know the kind respect I fit get for pedika dem. And when pedika lack me respect, e dey vex me plenty. I no fit like make pedika lack me respect. So you must try always for respect me. Understand? Understand? No na because say you don go shidon for that side. If I be don tell you for phone. Say if you be say you need fight again, cover your toilet, cover your latrine, cover your toilet, cover this your latrine, cover am, cover this your latrine so. Na so wey wise man dey do. Na so wey wise man dey do, because you no know tomorrow. You no know tomorrow. I dey tell you, the wise man. Yes. Na so wey you just dull. You first carry gun, you no know why you carry gun. Now you don leave gun, you no know why you leave gun. Cover your sense. Protect your medulla. This one so, dem dey call am na medulla oblongata. This one, make I begin teach you English. Come on board, make I teach you. Any man fit call, eh? Any man fit call. I don put number for here. I don tell wuna. I don put number for here. Any man fit call. Any man fit call. Any man fit put something for that pedika. Any man fit support that pedika. I don say any day, sotey go reach for Sunday, I get 1 hour live wey I dey direct am for that petit frère. Yes, I don talk say I go help yi. Make wuna come on board. Since yesterday, why dem no get right for curse me? Dem get right for curse me because dem dey for inside this live, dem dey look me. Dem dey look whether some man go support. Because e dey please dem when dem no support. E dey make dem dey feel joy. Dem dey glad say, "Massa, no man no dey dey. No man no wan hear again that their thing." But na lie, e no go waka. Me, my own people dem, I dey tell wuna, if wuna listen me, wuna put something for here, make that petit frère see am. I want even one man wey go first put something for that PayPal. Tell me say, "Grand Willie, I don put 50 euro or 30 euro." Make we send am for that petit frère. Make e take am cure that yi foot wey groundnut dey inside. Yes, make e take am cure that yi foot. I dey ask wuna, I dey ask wuna, I dey ask wuna again. Since yesterday wey I dey make this live, no man never put that petit frère even $1. E be very bad. And na the very thing wey Clovis go so so carry am, go talk am inside group dem. Go put am inside group dem. This group na blooding civilian. Na so I don wipe wipe the kind kind group dem for here. I don wipe wipe am. Na only the one wey dey inside, but sometime, one one time dem dey use to curse me. I like am. Some me, I like sometime dem make dem curse me too. Because if you be artist wey dem no curse you, that mean say people dem no know you. Dem get to curse you. Dem no curse na any man. If you don see dem curse, dem no curse na any man. Dem curse na man wey be very important. So just know say if dem talk about you, you be very important. Na so wey this world just dey. Na so the world dey function. Na so the world dey function. I want say na my number that. Any man wan call, make e call, make e give yi own idea for wetin we fit do. Na still way for support. Sometimes the petit frère dey for there dey listen we. Na still way for support. Support no na only money. You fit call too for give your own contribution. Any problem no dey. For give your own contribution, give your own, just talk. Wuna share the video. No understand. Wuna wetin dey worry wuna belle inside? Wetin dey worry wuna belle inside? Wuna share the video. Wuna share the video. I don talk say me, I go help that pedicab. Wuna like wuna go up, come down. Na thing wey I go do, I go help that pedicab. Yes, I say for the moment, thing dey wrap. So I dey ask wuna small support too, na for say after we fit add am, do something. Add am, send yi, make we send yi some important thing. Any man must good. So na the only thing that we fit do. I don listen voice dem. Voice dem wey people dem dey go shidon dey talk, Grand Willie. Na why I tell you say you no get sense. You no fit know no fighter for down. Me, I wan fit know fighter for carry fighter go side, all these people dem. I wan fit know fighter for carry fighter go side. I wan fit know fighter for carry fighter go side. I wan fit know fighter for carry fighter go side, my brother. Na who this so, eh? I wan fit know fighter go side. I say, my brother, wuna dey online here. No man never put even 20 euro for the petit frère, even 10 euro. I dey ask wuna, e be correct? Wuna tell me. E be fair? E be fair? E be fair? E be fair? I dey see na some video for here. Wuna who this o? Wuna Field Marshal, wuna who? I dey see some video for here. I no know whether dem just send am for me. Whether na who this o? See how dem dey jubilate. Whether dem don do wetin again, no man no know. Look am, make I tell wuna something. I no wan make wuna bring me inside thing dem for government or all this, all this. I understand that petit frère don call me Willie de Paris, okay? E don call me Willie de Paris. I no wan involve no man. I no wan enter no man. I don say, how na the first pedicab wey dey call me wey true true, I don see say yes, e get some problem for yi foot. Me, I go try for help yi. I no wan know side wey I go call. I no wan call no man because I no wan involve myself. And na the only petit frère wey I go help am too. Na the only petit frère I go help am. I no wan make different one call me again. Because only the one I wan say, yes, how wey you don get the call for call me, I don investigate for see say na true. I no wan make some man call me again. So e get yi luck, e say, I don decide say I go do am for yi and I go help yi. That's all. Some man don call. But wuna no call for video, wuna call for audio, na audio calling, no na video call. Wuna call for audio. No call for video, call for audio. No call for video call, call na audio call. Yes, call na audio call. Na what kind of video dey dey send am me so? Wuna call na audio call, no na video call. Wuna call na audio call, no na video call. Yes, na why I dey tell wuna, no, John. John, na for just tell you say me, I no wan involve myself inside some kind situation dem, understand? The pedicab don call me, e don tell me, me sef I be feel say na lie, say na scam. E wan just scam me, e just need na money. So I try for do investigation, I call yi, sotey dey go meet up yi, dey call yi for video, I see am, e dey hear bad. and e brother dem too wey dem don abandon the war, dem recognize yi too say yes, true true, dem be shoot yi. So me, I wan try do my best. If e be say anything wey dem donate am for here, even na 20 euro, even na 50 euro, na 100 euro, I go tell say petit frère, Adam, I say petit frère, you don try to call me. You wan do one, na thing dey wey I dey send am for you like your own grand frère. I dey just give the one for you. And I want for tell the another one dem say me, I no go continue do am again, because after e go come bring problem along the line. Make any man follow e county and make any man follow e group. But you wey be the first man, I go do all my best for support you. Na all that, na why I dey ask wuna say make wuna contribute for the petit frère. Because Clovis don come laugh for here say I don make live yesterday, no man no contribute. I know say yes, dem no contribute, but I want say make the petit frère see which kind level I fit reach for say I wan bring yi my support. If no man no contribute too, okay, me sef I will do my own. Wetin I fit do am, I will tell say petit frère, that is life. Na so wey life dey. Make dem take am as dem take am. Make any man take am, make any man take am as e take am. Because man no go kill yi sef. Man no go kill yi sef. You understand? You understand, John? Voilà. So na the matter that. Na the matter na e be that. I understand na my number that. Man wan make we discuss, make e call, make we discuss. You can call through WhatsApp. You can call me through WhatsApp, so we have to chat. So na the matter that wey I make the video today, because I get na 1 hour. I get na 1 hour for video. When the 1 hour reach, I record am because na I just dedicate the video for that petit frère. I wan first tell these people dem wey dem don go make meeting, talk about my name, Willy de Paris, Willy de Paris, Willy de Paris, Willy de Paris. I no be no man yi friend. I no be no man yi friend. I no wan be some man yi friend. Yes. And after do one step, I get to do live for French. Make I tell the French people dem, because dem French people dem too, dem feel say since wey I no make again video dem for French, dem don start begin feel some kind. So make I tell dem wetin dey happen. Make dem understand say when your house dey for fire, no first go quench different man yi, no go begin quench different man yi fire. Forget about your own fire. First quench your own fire before you wan look your neighbor yi fire. Na so wey God make this world. I hope say wuna understand me. Na so wey God make this world. So I dey wait wuna. Wuna dey for here, wuna be for here 100. That mean say no man no dey here wey wuna wan talk say no man no dey for here. Na PayPal that wey I don put am for up this platform. Wuna help that petit frère. I dey beg wuna. I dey wait make wuna help that petit frère. I dey wait wuna. Make any man make gesture. Even na five people, make gesture, put am inside, make after we send am for that pikin. If e help yi make e move yi groundnut for foot, na God na e get power. Na God na e be machine. Yes, I know say wuna no go put am, and after dem go laugh me. Yes, after dem go mock, the people dem go mock me, dem go start laugh me say, Willy de Paris, massa, leave am. I don tell you say, but I know say wuna go put am. I know say people dem dey here wey dem be, wey dem get heart. Dem go put am. Na our pikin, na our petit frère. No matter of wetin, no na dem make am this thing start. This thing start and dem put their hand inside. And if dem come get injury today, Willy, you get Cash App, just want to help. I don't wanna know how he is. No, but e dey fine. E dey, at least for the moment, e dey fine. Me, I no get this one. I get na PayPal, my brother. I don put na PayPal for there. I no wan complicate this thing. I no wan complicate this thing. I no wan complicate am. I no wan, because na thing wey I no prepare am. I no wan go begin find pay cash, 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 all this thing. I no get no cash. I get na only PayPal. Man fit put money for the PayPal, e correct. Na the only thing that I get am for there. Na the only means that I get am for the moment. This cash wetin I no get am. I no get this cash this thing. Unless I fit call some man whether e fit get the cash. E be like say some my friend for England be tell me say e get this cash this thing. I no know. Make I try call yi, I see am. Make I try call yi, Walters. Walter, ma try call yi. I no know whether I get am. But massa, mo just remain am for PayPal because no na 1 million, no na 1 million ma go contribute am for here. Any man fit put am for PayPal, make e put am for PayPal. Even how many, we go send am for yi. I no wan keep complicating dem like say we come go drag go up, come down. You see am, my brother. Na just normal thing I wan do am for yi. If na 100,000, if na 200,000 wey we go get am for here, we go send am for yi. And e go thank to all man for wetin we don do am for yi. Make yi know say e be our pikin. We no go forget yi. Na the only thing that wey I dey talk for here for say we fit do. I dey wait make one man maybe make one gesture, at least for move this shame for my skin. For move this disgrace for my skin. Now I dey wait make some man even make some one gesture for here. Wuna dey for here since and wuna no wan make gesture. Wuna dey look me like say I be koba koba. Even koba koba sef better. Wuna just look me like say I be koba koba. Even koba koba sef better. Now you don bring the thing for catch, whether na catch up, catch, catch, catch. Now you don bring the thing for catch. Now all man talk na about catch. Okay, ma see whether some my friend fit get catch. Because I talk na about catch for here now. Now no na PayPal, na catch. 20 euro. Lovelyn. 20 na wetin, my brother, my sister? Ask am. Ma call some my friend whether e fit get am. Lovelyn, 20 na wetin? I no understand wetin mean 20. You don put 20 euro, my sister. Lovelyn. Lovelyn. You don put 20 euro, my sister. Tell me. I just say na 20, I no understand. 20, na 20 wetin? Na 20 wetin? So my friend be get this, whether na cash wetin, this cash wetin. So my friend be get am. Ma call him and see whether e fit, whether e be get am, whether na catch up. I no understand this one. Hello? Yeah, Parisien. Yes, I say, I don't know. Sometime dey wey I be don make some donation online here wey dem be ask me whether I get this, whether na cash pay, whether na cash pay. Cash App, Cash App. Cash App, yeah, Cash App. Na you be tell me say you be get am, no? Yeah, I get Cash App, I get Cash App. You get Cash App, eh? You want ma pin am, you want ma send am? You dey live? Yeah, I dey live. Abeg, pin am, pin am on live for here. Pin am for live for here. Or you add am for my pay, for my. I go live now, send am, but I no sure say I fit pin am. Na you fit pin am. I go send am for you now. Okay, send am, me I go pin am. Okay, I'll send am for the live video or for WhatsApp. Just write am, write for here so I will see am. I will pin am. Okay, okay. Just write for here, I will pin am. Okay. Because people dem, and then I will call you for know whether people dem, because people dem dey ask am say dem wan help na through that account. Cash App. So yeah, when dem send am, you go make me know, no? Okay, I'll send am, no problem, yeah. Na my trust man, na the only man that wey I fit trust am for this world, na my trust man. So na with yi wey I dey work, na yi dey manage my page dem one one time dem. So yi dey manage my page. Lovelyn, I don ask you say 20 na wetin, no, my sister? Tell me, no, my sister. Tell me, my sister. Akwaya, I go pin, dem go write that na Cash App for here. I go pin am for here. For see how e fit be. Wuna the one for, na for that, through that means, but make we see how we fit waka through that means. Eh? I go pin am for here now so. I dey wait make my administrator write am online. When yi write am, I go see am and I go pin am. Yeah, when yi write am, I go pin am online. So any man fit call, any man wan call, fit call. Any man wan call for here, fit call, yeah. Any man wan call for here, fit call. Call, we discuss. En tout cas, na wusai yi send am? I say make e send am na for my live. E dey send am, e dey instead send am na for here. No, make e write am for live. Make e write am for live. Write am for live, Didi. Write am for live. Go for my live. Write for the live. Didi, write am for live. Okay. Write am like message now. Like say you send message for live. Okay. And then I'll pin am. Yes. Lovelyn, I dey ask Lovelyn 20, na wetin Lovelyn here, when I, Lovely Town. Lovelyn no dey answer me. 20 na wetin, Lovelyn? You no dey answer me. Okay, na the this thing this. Make I pin am. Na the cash this thing dey wey I don pin am. Any man wey get cash, where you put am, as if you get the cash, when you send am, you write am for here, say you don send am, so that me I go note am, I go note am somewhere here. After I go make the calculation. I go make the calculation so that my petit frère go send am for me. So any man dey put am now, make e just tell me. E don put, na the cash this thing that e don put am on board. Eh? Mr. Walter? Mr. Walter? Mr. Walter? Na the cash this thing wey you send am that, wey you ask am that now. I hope say you don see am now. I hope say you don see am now, whether you dey board again o. Yes. Darlington. Darlington, you be ask am too. I don put am now. I hope say wuna don see am. Wuna wey say wuna get cash. Abeg, when wuna put am, wuna put the amount wey wuna don put am for here. Make I see how we fit do am. So na for tell wuna say, no matter the pain wey the petit frère dem dey pass through, but dem still get hand for their heart, dem dey sing, the love, the love. You dey stand up talk about Adolf Hitler. You dey stand up talk about Martin Luther the King. You dey stand up talk about Thomas Sankara. You feel say those people, dem no be like for live, dem no be like life, dem no be like their life. But dem sacrifice to give their life for people. Dem sacrifice their life to make people a better place. To make people feel that there is somebody, that there are people in this world who can die, who can make their self. Yes. But wuna feel say e be easy, wuna fit just waka talk anything wey you wan talk. You wan take small example. Say Martin Luther the King, Malcolm X. You just take example. If you say na people na dog dem, e worse. No na dog dem o. Na human being dem. Na human being dem. Na people dem wey dey die for some cause. You come turn up for tell me say petit frère ask me say make I help yi. You say make I call the IGs and I no dey call no man. I don promise petit frère say petit frère, I go come for my platform, I go do wetin I fit do am. Even na 50,000 comot for here or na 100,000, I send am for you. You take am, you do wetin I want for do for there. That one na help wey people dey party, dey give am for you that. I hope say I do na my own best. Yes, I do na my own best. And e go be na the only man that I fit do am for, because e go bring now say sometimes fighter dem go try begin contact me for call call me. No, I no agree again. I no agree again because I no get time. Because I dey do announcement na because small time dem dey come open places dem. I will be na inside aeroplane dem dey travel me go outside do my live show dem for play my concert dem. So I no get any time. So how wey do I don call me wey I get time, I better help yi. I better help yi. Walter, Walter, I dey wait. You know na you say you wan na cash all this thing. Eh, Walter. Wuna how e dey happen again? I dey wait wuna. Oh. Make I play one dey, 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 make we breathe small. Small time we dey come make 1 hour for the show. Make I play one dey. Or make I play na Kumba Water, wuna pass wuna command. I play one dey or I play Kumba Water. I play one dey or I play Kumba Water. Wuna pass wuna command. I play na one dey or I play Kumba Water. Libération. I dey ask na wuna. One dey or Libération? Wuna pass wuna command. Wuna pass wuna command, wuna pass wuna command. Okay, make I play na Kumba Water. Wuna say wuna want Kumba Water. Okay, Kumba Wata. Kumba Wata, I never fit make clip. Small time the clip e come comot. Amba Boy, c'est moi. Amba Boy, c'est moi. Pardon, libère-nous, oh, pardon, libère-nous, oh, pardon, libère-nous. Na Kumba Wata na yi be that. Pardon, libère-nous, oh, pardon, libère-nous. Darlington. Darlington, I hope say you don see the cash thing wey ask am now. I hope say na you dey ask me I put cash the thing. Mama Ambazonia. Eh? Marie Félicité de Londres. You don see am now, na the cash thing that for here, I don put am for here. Darlington. Les anglophones, tu les assassines. Eyom. I hope say you don see am. Les femmes enceintes, toi, tu les brûles. Les journalistes, tu les assassines. Les politiciens, tu les emprisonnes. Yes, some small thing na how much now? Put the price wey make dem see am. The small thing you don send am na how much? Thank you plenty, my brother. Manfo. Manfo. Man for Justice. Okay, Man for Justice. Long time. Na how much you don put am, my brother? Put am for here, make people dem see am. Make the believe to see am, because e go be like say sometimes dem don send some. You see am, no? Just put the amount, no fear. Even na 10 francs, e no small. After that, I'll play One Day. Pardon, libère-nous, oh. Thank you plenty. 50 pounds. That is correct. Thank you very much. 50 pounds for the petit frère. Oh yes. 50 pounds for the petit frère na big big dough. Wuna $50 na big big money. E go make e na already about 25,000 that. Wey e go fit help you for do wetin you wan do dey. Thank you very much. One day God go hear our prayer. One day. For that muna dem na jongleur. E go better wake up for morning time, e no get bolo. But e wan go ask Jean for bar for credit. E go pay am with wetin? E travaille où? Na Kumba Wata na yi be this. That means wey all man dey wait the clip. Muna for 18 ans don be na ninja, akpara dey for yi head. E don be like say na yi profession dey make yi dey bambla. Me, I dey ask am say, que feras-tu de ces jeunesses? Thank you very much. If e no be na that jeunesse wey don take Man for Justice. Thank you very well, my brother. Thank you for the support for that wey you dey get for that pedicure. Thank you very much. Calibre de Calibro, e meet up Macron face à face for Salon d'Agriculture. Na for there wey Macron put am for up, e better tell peuple say, c'est moi qui a libéré Kamto. Wey you like we say c'est toi qui avais libéré Kamto. Tu es menteur. Sapologie italiano en Amérique. If you are rape, no dey for some position clé. Nyanga boy. You no go get bolo. If you are say, no ba tumi zie zie. You no go get bolo. I say, my brother, Man for Justice, na only you one. Eh? Wusai people wey dey ask cash, the cash the thing dey, wusai dem dey? Après 40 ans de pouvoir, wetin you wan do with this jeune dem? The only profession wey don give am for la jeunesse na for big big, for carry rengengeng, protéger entourage. For say make e durer longtemps. Longtemps et longtemps encore. You don tell we like gibier dem, ah man, we don rise. Anglophone dem don tell you say water na water, you never confirmer, you go confirmer anytime. Say koki wey no get oil. The clip dey come, the clip dey come. Na very danger clip. Le coquille qui n'a pas l'huile, c'est le pistage. Tu vas lire. Listen. Wetin wey muna for 18 ans, wey e no get bolo, e dey go ask credit for bar. Wuna listen franchement. Eh, J. Remy Ngono. Écoute la jeunesse camerounaise qui quémande dans un bar. On a souffrance. On a beaucoup souffert. Franchement. We get $50 wey dem don put am. My brother, wuna support wuna own. Money no dey today, I go pay you tomorrow. Mr. Water, Mr. Water, na how again? Money no dey today, I go pay you tomorrow. If I dey lie, make water carry me go. Kumba water. Wally on the move, make water carry me go. Kumba water. If I dey lie, make water carry me go. Kumba water. Make water carry water. Me, I dey ask am say, na which kind president this wey man dey see am no? Every day na haute institution du président de la République. Sur haute institution du président de la République. Dem dey gouverner some pays with the haute institution du président de la République. Pendant ce temps, you dey for Suisse, you dey kombo yanga nayo, nayo. Peuple dey in souffrance na pule, pule, pule. Dis donc, Oba who no? Oba Mba, Oba Ngunyam, dis donc, Oba Ndoti. Nyanga boy, Nyanga boy. If I be lie, may water carry me go. Kumba water. Nyanga boy. May water carry me go. Kumba water. If I be lie, may water carry me go. Kumba water. May water carry me go. Kumba water. Kemta. As for begin na from today, you must langwa na for chapter for Brigade Anti-Sadina. And Amazon dem, dem dey prêt. Danga dem. Brigade Anti-Sadina for UK oh. Brigade Anti-Sadina for America oh. Brigade Anti-Sadina for Germany. Brigade Anti-Sadina for Canada. Brigade Anti-Sadina for France, c'est la maison mère de Brigade Anti-Sadina. La jeunesse camerounaise qui quémande dans un bar. On a souffrance. On a beaucoup souffert. Franchement, franchement. Now listen. Franchement, franchement. Mami oh, I beg for one mimbo. Money no dey today, I go pay you tomorrow. Mami oh, I beg for one mimbo. Money no dey today, I go pay you tomorrow. If I dey lie, may water carry me go. Kumba water. Wally on the move. May water carry me go. Kumba water. If I dey lie, may water carry me go. Kumba water. May water carry me go. Kumba water. Me, I dey ask am say, na which kind president this wey man dey see am no? Every day na haute institution du président de la République. Sur haute institution du président de la République. Dem dey gouverner some pays with the haute institution du président de la République. Pendant ce temps, Pendant ce temps, you dey for Suisse. You kombo yanga nayo, nayo. Peuple dey in souffrance na pule, pule, pule. Dis donc. Dis donc. Oba who no? Oba Mba. Oba Ngunyam. Dis donc. Oba Ndoti. If I dey lie, may water carry me go. Kumba water. May water carry me go. Kumba water. If I dey lie, may water carry me go. Kumba water. May water carry me go. Kumba water. Kemta. As for begin na from today, you must langwa na for chapter for Brigade Anti-Sadina. And Amazon dem, dem dey prêt. Danga dem. Brigade Anti-Sadina for UK oh. Brigade Anti-Sadina for America oh. Brigade Anti-Sadina for Germany. Brigade Anti-Sadina for Canada. Brigade Anti-Sadina for Suisse. C'est la maison mère de Brigade Sadina. Brigade Anti-Sadina for Belgium. Ah, wuna give wuna chapter. Chapter 1. Chapter 1. Changement de code électoral. Chapter 2. Fin de la guerre au NOSO. Chapter 3. Pas d'élection. Chapter 4. Dis donc. Libère-nous. I say, oh boy dem, na only one man don send, only one man. Wuna don talk say make I put this cash, this thing for here. People dem say I put cash, whether na cash, Cash App for here. Wuna never, I just plead wuna say even na the little wey we get am, make we help this petit frère. I just beg wuna, na beg am. E be important. Yes, na our anyhow we dey, na our pikin, na our brother. The suffer wey, the pain wey e dey feel am, the pain wey e dey feel am. E no fight na some fight wey e wan go build house or e wan go do something. E fight na a good cause and e give e life for the cause. E happen say e no die, make we help yi. E happen say e no die, make we help yi. We dey see the one dem wey dem dey die, the one never die, make we try, make we help yi, make e cure yi foot. I dey just beg wuna, any man wey get, even how many, Justice don put $50. Na already about 25,000 that. Make we even make am make e reach 50,000, so that e fit help the petit frère. If e help yi, e too go know say yes, Grand Willy don do yi own best for help yi. So I dey wait wuna for here, make wuna give wuna own contribution. Make wuna give wuna own contribution. I dey wait wuna for here, make wuna give wuna own contribution. Any man wey get something for give am, make e give am. Okay, you call me, problem no dey, you call me. Call me now. My number, I don put my number for here. Any man wan call, make e call. Voilà. The one na calling. Hello? Your Excellency, how are you? I'm fine, my brother. But we cannot speak in video now. Okay, sorry, I no know say you dey for online. Or you want talk offline? Yeah, yeah, yeah. If you dey. No, but if you talk now, no problem no dey. Never dey, I dey listen you. I never put am on. I never put am for live. For do how? I no understand. Yes, na yi wey I dey for here so, but at least some man don send $50. Na already about 20 something thousand that e go fit help the petit frère. So anyhow e dey. Okay, okay, my brother. Okay. Yeah, the one out of public. Okay, yeah. Thank you. When I finish, I'll shout you. Okay, thank you. Okay, okay, okay. At least na two people that. So the petit frère, you fit be happy for place wey you dey. At least Monday, you at least get even a 100,000 or 50,000. You go. Na Grand Willy don send am for you. Na Big Willy, na yi dey give am for you. Na Big Willy, na yi dey, na yi stand up for wuna. Yes, man no dey begin talk with him up. Make I do two action, and na the action this wey I do am so. Yes, na 2 days today wey I dey do the very action. Man wey e hot yi belle, make e go cook some coco with yi red oil, chop am, I pay the bill. And e pay man bill wey e chop spaghetti. Voilà. Casting of what no? Casting, you wan do kind casting no? I want to say my PayPal dey for up, my PayPal dey for up this my page. Any man wey wan contribute, na the PayPal that you contribute for dey, you write am for here. I go know. One man dey give $50. E don write am for here. Or na 20, some woman too don give 50 euro, or na 20 euro. But e never write, the woman never write no nothing. E just write 20 euro. E just go. Lovelyn don write 20 euro. E just go. But I no know whether na 20 euro. I will check the account for see whether na 20 euro. If na 20 euro, e better. So I will check am after for see whether na e. I dey just beg wuna. I wan make at least even na $100, $100 or 100 euro. Make we fit do am today, we do am today. Sotey e wan reach Sunday, that petit frère go get better money. And then when e don get the money, I go call yi for here, make e talk, make e thank all man wey e don help yi, make e thank everybody wey e dey bring yi support. So that make e tell we too say, "Grand frère, me I dey fine." Yes, you know say people dem dey with yi, e no dey yi one. Na the all thing that wey I fit talk. Na the ultimate thing that wey I fit talk. So I dey wait wuna, I dey wait wuna, I dey wait wuna call. Wuna fit call me, wuna fit call me, eh? I don pin my number for here. Any man wey wan call, make we discuss, you call, you give your own. I don put this Cash App for here. People dem need to contribute for the Cash App. Make I do how? Okay, the Kumba Water music. Na for France now we go do the casting for the music now. Na for the clip for the Kumba Water, na for Belgium dem go do am. Na for Belgium I go do the clip for Kumba Water. So I no know. Make I put back the number for here wey any man fit call, make we talk. I put back the number because I don put that Cash App this thing. People dem need, I no know whether people dem dey see am or dem no see am. Na my number that, any man wan call, make e call. I don tell wuna say I don play the word for here. Any man wey e know Paddy Asanga, make e tell Paddy Asanga say make e try leave my name for yi mop. No be na me I start this problem. If the government people dem know say the problem dey really touch dem, make dem try go do everything for fix their problem. Make dem do everything for fix the problem. But when comes to me, me, I go always support my guys dem. I go support my guys dem for the last place wey I fit support dem. Yes, because this one na story for our generation, and no man no get to be out of this problem. Okay, no man no get to be out of this problem. I dey just tell wuna say, abeg, I wan just see make even na two people. Na one man that don give $50. Make even na two people. Make another man give am na, my brother dem. Wuna no begin disgrace me. Na people dey look for you. After dem come begin talk say no, the matter dem never help the pikin dem. Na matter dem never help the pikin dem. The pikin dem get dem, wuna see how dem no dey help dem. No, I no want that kind of talk for here for my page. I no want that kind of talk for here for my page. No, na so no fear the pikin dem. Any man dey do wetin wey fit do am for yi own power. Any man do yi own thing for yi own angle. Yes, e go help any man if e help am. Na my number that, you wan call, make you call. You wan call for curse, call for curse. You wan call for talk, call for talk. But I wan say make people dem tell the Paddy Asanga say make e leave my name. E no ever see me one day I go ask government say make government pay me. Government no ever pay me some money. E no ever see me one day I go for, who don write again? So na I wan tell wuna for here. Any man know place wey e back dey crash yi, so man no come crash back for your place. Wuna dey hear me, no? So I dey tell wuna. I dey tell wuna. Oui. Nicholson. Nicholson. Tu dis quoi alors? Je suis là, non? J'ai dit, I don talk say wuna go help this petit frère. I wan make another man give even another money. Wuna put am for here, make I see am. Wuna no begin look me like say I be koba koba. I no be koba koba, my brother dem. I no be koba koba. I do na my own part. So as you don really get even na how many, if you get even na 100 euro today, e better. Tomorrow too, e better too. After tomorrow, Sunday, I do the accounting. You call the petit frère, say, "Petit frère, go take this thing, go operate your foot." You too, you shidon for play wey dey for dey. You know say e dey with people dem. Wuna allow my brother. Thing wey I talk e bad? Wuna tell me whether e bad or e good. I don put my number. If you call for discuss, tell me wetin you wan tell me. Yeah, already one man don talk say after the show make I call yi. I know say e too go put some, e too go put some. Because people dem dey too wey dem no want for intervene online. Dem no want intervene, put their image for here. Wuna fit still take my number after the live show. Wuna call me, we go discuss. After the live show, wuna fit still take my number, wuna call me, we go discuss. Problem no dey. But we get people dem inside Ambazonia wey dem get budget. Wey this kind of problem so, dem fit just call one and say, "Okay, na how much the pikin want am? Okay, na this one. Okay, take am, do this. Leave that live show." I go just leave am to me. Yes, my sister. Ça va, mon père, et toi? Très ravi de te revoir. Je suis là, je suis là. Je suis là, Nikos, Nikason, Nikas. Je suis là, et toi? J'espère que ça va, non? Justice, you say wetin, no? Justice, I thank you plenty for the $50 wey you don send am. I thank you very much. I hope say the petit frère too dey online. Maybe sometime e dey online too, e dey see am. E dey see wetin dey happen. Yes. So that Monday too, I finish with yi. Make e no come be say I be call Grand Willie, I be call Grand Willie, e no talk no nothing. Because the petit frère be don send me some message for here say e be call, e write me, I no answer yi. But e no know say I be keep think na wetin for do with yi. Because me, I be that kind of man wey I respect my words dem. I respect my words dem. So I no dey play with my words dem. I respect my words dem. Yes, so make I try look am whether I fit see that yi video. Make I see whether I fit see that yi video. Boss Lele, evening, na commandant for Mountain Lion, their soldier. Better no dey. Better no dey, me no small. I don struggle sotey I don come ground one. Bullet dey inside my skin. Way no dey me. I dey beg, Papa. I dey beg boss for help. Make I see for my thing, make I fit get my thing dem. Papa, I dey beg, make wuna help me for my thing dem. Boss, I beg. I beg, ya soldier. I don struggle sotey I don enter ground, better no dey. Place for sleep no dey, everything for chop no dey, Papa. I beg. Papa, I beg. Bon, na message that e be send am for me. Anyhow wey e dey, I don talk say I go do my best. So, I dey say I dey wait wuna make wuna put something. Okay, make I play wetin now for wuna now. For dey wait make wuna send wuna own contribution. Any man send contribution, most na the periphery, abeg. E no wan ask na 1 million. E just want na small help for say fit help yi do one or two things dem. Wuna dey hear me no? E just want na small help. So I dey wait wuna contribution. Wuna do something. Wuna we 50 dey for, I no want plenty people dem. Even na 10 people dem dey here, e correct. The 10 people dem we fit discuss we. Because this matter for Facebook say live, you want for get more people dem dey listen you. Na different story. I say I no want plenty people dem again. E correct me for this one, so I say make wuna share the video. Wuna no want for share the video, make we do as we wan do am so. I play wetin now for wuna. I play wetin now for wuna. I play which kind music now for wuna? One Day. Wuna pass wuna command, no? Wuna wan make I play wetin? Wuna wan make I play wetin now, my brother dem? Wuna tell me. I dey wait wuna, I dey wait wuna make wuna put something for this place. Man for Justice, tell this your country people dem say make dem shake skin na. Na what kind of life be this? What kind of life be this? Na what kind of disgrace be this? Na what kind of life be this? Eh? Man for... Bon, anyhow wey e dey, we still get again 8 minutes for pass am for this last show. Wuna tell me music I play for wuna. Play na which kind music? I play which kind music for wuna? Wuna tell me. I play One Day. Wuna wetin? Wuna pass wuna command. Make I play. I play na which music? Wuna tell me. Wuna tell me now. Wuna tell me music wey wuna want say make I play am for wuna. Make I play am. Music dem dey suck suck. Wuna know all my music dem dey suck suck, suck suck, suck suck. The best artist so far. Wait. Wuna tell me no. Wuna want I play na which kind music? One Day. Okay, make I play One Day now. Make I play One Day. Okay, I play One Day now. Yes, play One Day. Okay. I beg wuna now, my brother dem. I dey beg wuna, wuna go for the PayPal now. Any man go for the PayPal shake skin now. Any man go for the PayPal shake skin now. How wuna make like say na some different story. Wuna go for the PayPal shake skin now. Na wetin? See how my pikin sweet. See how wey the son of Tanjo Moses sweet. The son of Tanjo Moses sweet sotey garri pass water, no? Garri don pass water, oh. Garri don pass water, oh. Yeah. I done something for help you. fake $50 from man phone. But if you don put something for help, talk how many you don put am now, my brother Walter. Walter, talk how many you don put am now. Est-ce que something dey inside? If you don put na 10 francs, you put am na your own still for help now. Yes. Na your own wey you don give am. If you don put something, just talk how many you don put am now. Make we just see am, make any man see am for here. Maybe na something wey dem dey make am say na bad bad thing dem. $60. That is fine. At least we dey for $110. $110. E be correct. E be correct. Ma call my people dem for see whether the thing wey wuna dey send am, whether e don reach, because make e no come happen for here say, make e no come happen say I talk so well, I never send nothing. Ma call for ask am. Thank you very much for all people wey don send am back. I thank wuna very, very, I thank wuna very, very well. I thank wuna very, very well. Donc, I thank wuna very, very well. E go help the petit frère and for PayPal. Okay, thank you. Ma ask am, ma ask am. Ma ask am, ma ask am whether e don reach. If e be say e don reach, that mean say at least we don already get more than 50,000 for the pikin. That mean say e just remain small, because normally e be ask me na that kind of 120,000 or 150,000, something like that. Yeah. But if we fit try, if I fit try my best, e go try complete am, no? E go try complete am. At least you don send 60. Thank you very well, Papa. Thank you very well. Thank you. Thank you very, very much. So, wusai people dem dey? Thank you very well for the little wey you don send am. For the little wey you don send am. Ma ask am whether the thing dey ring too. Normally, e pick call am, the WhatsApp dey on. So any man wey e fit help, make e help. Today, if you fit make even 100,000 today for the pikin, e go better. At least we don already be for $100. $100 no small for help man. Man wey dey suffer, man wey no get no 5 franc, $100 no small for help yi. I no fit lie wuna. Make man no lie wuna. $100 no small. For man wey dey ask for, wey dey cry for help, $100 for these days, e no small, no. E no small. Thank wuna very, very well. Ah, but if e be say people dem say dem don send something wey dem no send am, est-ce que some problem dey inside, my brother? Maybe I go check am. If e be say no come next show, I go talk say no, no, dem never send no nothing for inside. Yes. So any man wey wan come make na joke, for life dem no joke, my brother. Make I talk nothing. For life dem no joke. As you make your bed, so shall you lie on it. If you fix your bed fine, you go sleep for dey fine. If you fix am bad, you go sleep for dey bad. When it comes to help somebody wey dey cry for abeg, you can't take am make na joke. You go feel am for your body. Na so this world dey. The world no dey cheat. You no fit cheat the world. You no fit cheat the world. Some small girl just die for Italy now. Some small girl just die for Italy wey some boy butcher yi, butcher yi, butcher yi, cut yi small small like a beef, put am inside bag. For Italy. Wuna never hear that story? You can never run against nature, because nature will finally hold you accountable. Nganou Francis. Na who? Nganou don do wetin for here? Francis Nganou don do wetin again for here? Say make dem see who for international. I no understand this one. This one, e own talk na wetin? Wuna no get nothing for talk, wuna shidon quiet, massa. When wuna no get nothing for talk, wuna shidon quiet. I thank all wuna wey wuna don get. I wan first confirm if e be say we don get the $100, The $100, at least we know say yes, the Perika don get some small things. But I know say man for justice, na man wey no fail me, because even time I wan make my clip, make I tell you, even time I wan make my clip, e be don send me something. Okay? Yes. Even time I wan make my clip, na man e be don first send me some this thing. Oh, this girl too dey online now. E dey online now for wetin now? E dey online now for wetin? So some man say make I play Sabina. Na so? Some man want make I play Sabina? Eh? Some man ask for Sabina for here now. Oh, this my secretary dey online throughout, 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 throughout. But e go call back when e finish, e go call back. Some man say make I play Sabina for here. Frank, you say wetin? Frank, you say wetin? Frank, you dey talk. You too put your own, put even na 10 euro. No be kill dey accuse people dem. No be kill dey accuse people dem. Put your own, make dem see am. Help your own, give your own donation, give your own thing, make dem give am. Two people dem don contribute. Some man don say make I call yi after this live. I will call yi after the live. If e be say e pass fine, okay, that is all. Tomorrow I will just come for here, make the petit frère call, thank all man wey don help yi. That is all. Wetin man get to fight for the world for? Wetin man get to fight for? The petit frère call with Grand Mouly de Paris, Grand Mouly de Paris help me. I help you. I help you, my petit frère. That's all. If e be say I get am, I no even come for here sef. If e be say I get am, I'm a poor man. My pa no never get money. If e be say I get am, I no dey come sef for line come talk. I just say, petit frère, take your own 50,000. Do your own thing you wan do for dey. Continue your life. That is all. I fit do my own. But if I dey come online so cry, na because I dey see say, yeah, petit frère dey suffer. Dem get to put yi small support. That's all. Na thing wey I fit do. Na the best wey I fit do, wey I dey do am. Because no do thing wey pass your power. Me too, I no fit go promise petit frère say, petit frère, I go help you wey I never be ready for help no man. I no know whether wuna dey understand me. I no know whether wuna get me. I no fit promise some man say I go do this one, I no fit do am for yi. I dey tell say me, I go come for my platform, ask people dem whether dem fit help you. If dem help you, I send am for you. That's all. I tell yi my true. I tell yi my belle. If some man come for here for say come pain for some man, come take am dey joke, talk say I don give this kind amount, wey never give no amount. You go be very careful too with the this thing dem. You go be very careful with the this thing dem, understand? Well, this girl too dey online since. You no go come, you no go, na what kind of online wey e dey online so since you dey talk? Espace de scotchage plein. Je vais après, non, I go do am after, but na say wetin dey happen now for here, this place. Oh no. Wuna say make I play wetin now? Make I play wetin? Wuna tell me wetin for play am. Wuna tell me wetin for play am, make I play am. Wuna tell me wetin for play am, make I play am, make I play am for wuna. Wuna tell me now. I be ready. More than two. Online. Where? I no know why when I dey online, people dey really call call. I no understand. I no know that. No kind of one this. I call to this guy, Zaire, dey online. I dey online, I dey online, Zaire Mbembe. Allô? Oui. Oui, je veux que tu regardes un peu dans le PayPal là, si les gens ont envoyé quelque chose dedans. Regarde là tout de suite là, tu me dis. Parce que je suis en ligne là, je vais confirmer. Ouais. Ouais. Regarde un peu alors. Ouais, regarde un peu. I dey check, I dey check am, I dey check am. Make e no be say I talk for here, e come be na say, oh, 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 no, I dey check am. Combien? 84 euros 42. Ok. Ok. Voilà. Yeah, thank wuna. E don reach. I don see the, e don reach. Merci, tout à l'heure. Yes, dem don send the money true true. Dem send the money true true. E don be inside 80 euro. So now we dey inside 80 euro at least. This man, I hope say you don, Frankie, I hope say you don confirm now say all thing dey correct now. Check it for your own good. Frankie, I hope say you don confirm say e dey correct now. Eh? Eric, you too don confirm say e dey correct now. I don call now, dem say yes, e dey correct. So all thing dey fine. Thank wuna very, very much for the support wuna don give am today. Dem say make I play Sabina, make I play Sabina. Wuna no wan help. Dem don try do their best. Dem don do their best. Wuna dey come dey confess, check it for your own good. Which kind good? Which good is there? If this pikin fit get even na 50,000, you no go help yi. If this pikin fit get even na how many thousand, you no go help yi. You no go help yi. E go be na who go benefit for the thing? Thank you plenty, man for justice. I don see am. I don see wetin wey you don do am for your pikin. I don see wetin wey you don do am for your petit frère. Yes. Make dem talk wetin wey dem wan talk. We go do our job. We go do our best. We go do wetin we fit do am. Our effort. We go put our effort for do wetin we fit do am. Make dem too dem know say we are not far from them. We are not far from them. Yes. A man for justice say wetin now? Make I play Sabina now. People dem say make I play Sabina. Sabina, I don overstay wey I never play say the music Sabina. Na two Sabina dem dey o. Time I talk this Sabina so, I no even know say na two Sabina dem dey. Sabina dey suck suck. Sabina dey suck suck. Make I play Sabina for CRTV now. Make I play Sabina for CRTV. Make I play. Autohéros, achetez votre voiture d'occasion facilement en ligne. Vous commandez, Any man wey get Autohéros livre. Très créatif, très inventif. Il va nous livrer tout à l'heure un titre aussi attachant avec Sabina. Ça s'est passé à Paris. Willy de Paris. No, I no fit bring people their name for online, oh, my brother. Justice. I don see your name, but I no fit bring am online. You know say man fit get a fake profile for here, but anyone make dem put yi name online. So I no fit read my name online. Sabina, toi qui as laissé mon cœur. Make we dance Sabina small, my brother. Ma vie est devenue comme un champ de blé après l'été. C'est Willy de Paris, le seul Parisien qui réside en Côte d'Or. Le prophète, c'est moi. Sabina. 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 Si tu m'écoutes, reviens vite à la maison. Si tu m'attends, téléphone-moi quand tu reviendras. Sabina, oh. José, c'est comment? Je suis là. Le meilleur artiste de sa génération. Hey, José. José. Tu es mon ami, je n'ai rien contre toi. Je fais ma part dans la vie. Reviens vite à la maison. Si tu m'écoutes, téléphone-moi quand tu reviendras, Sabine. Freddy Mooks, mon manager depuis l'Amérique. Quand je me rappelle de ce qu'on s'était dit, quand je me rappelle, ça me fait mal. Quand je me rappelle de ce qu'on s'était dit, quand je me rappelle, ça me fait mal. Oh. Franck Olivier, le seul papa gentil de Kolongo. Excellent. Sabine. Sabine. Ouais, Seigneur. Sabina. Sabina. Si tu m'entends. Reviens vite à la maison. Ouais, Seigneur. Si tu m'écoutes, téléphone-moi quand tu reviendras, Sabina. Yeah, na my old girlfriend, my brother. Quand je me rappelle de ce qu'on s'était dit. Yanga boy. Quand je me rappelle, ça me fait mal. Quand je me rappelle de ce qu'on s'était dit. Quand je me rappelle, ça me fait mal. C'est pas possible. Shaggy Shopping, Abila Star Willy de Paris. Mon frère, tu as bien fait. Maruka Matimbi Nyena Nyai. Bill le Grand. Mari Mbili Zenga no bamwe. Bill le Grand. Kwani. Bill le Grand. Bana bangombe. Josaka. Sita Emambwe. Rena Motika. Sita Emambwe. Rena Motika. Tadio Moses. Junior Tosa, le futur batteur. Sabina, oh. Sabina, oh. Sabina, oh. Docteur. Moes. Docteur Moes. Sheka. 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 God. Sabina, oh. Sabina, oh. Sabina, oh. Sabina, oh. Quand je dors la nuit. Quand je marche le jour, même au cinéma. Ouais, à Sabina. Quand je dors la nuit, je ne rêve que toi. Quand je marche le jour, je ne vois que toi. Kumba, musique-moi là-bas. Roi du premier, mon frère fort, Monty Eka, Yona Châtelain, Caroline Titi, Sheka. Amata Pungwa. Pungwa, Pungwa, Pungwa. Pungwa, Pungwa. Bana Mata Pungwa. Pungwa, Pungwa, Pungwa. Pungwa, Pungwa. Anyango Pungwa. Pungwa, Pungwa, Pungwa. Pungwa, Pungwa. Ah ouais. Sa Majesté Akono Zedoman, la référente de chef, c'est Willy. Nyanga boy. Jean-Vincent Toko, Alino le Belge, je vous lance. Pungwa. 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 Ah ouais. Ah ouais, c'est grave. Sylvain Nyese, Léo Munyenge, Bulu, Wassa, Omeka Tomiando. Willy de Paris. Well, life sweet, eh. Life too sweet. Life too sweet, my brother. Yes, make I read am. E say wetin? Eric, you say wetin? All that dance na for 80 euro. Na my 80 euro, my brother. I say, that mean say you dey fear na for curse me. You dey fear na for curse me. I don first talk say I don ask for my money. Eh, my brother. I don ask some man money for here. These people their head dey correct inside? I dey dance say na my money. So I dey dance so say the money na my money. E dey go na for my pocket. I go take am chop am? Na money wey I dey send am for some man, my brother. No na my money wuna dey give am o. The money wey wuna dey give am, no na my money wuna dey give am. Any money wey wuna send am for here, I go send am. Then petit frère, on Sunday, when I dey make live on Sunday, when I dey live on Sunday, the pikin, e must call, confirm say e don receive the money and e dey go do e treatment. That's all. No quote am wrong for my side because I still, wuna wan start go talk say I dey do am so na for sake of money. No, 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 no. Make we be aware for wetin we dey do am. Na petit frère don call me say, "Grand Willie, I dey suffer, I get injury." I say, "I go help you." I don talk say I go help am. And when I talk, I dey do am. If yes, 80 euro, man come call me say na for, I dey dance so, any day wey I dey dance, na because dem don give me money. Na my music, I get to dance am. Understand? Na my music, I get to dance am. I no dance am for sake of you. See me this small fool, idiot, caricature. Poor man, poor man like you. You think na people like you wey dey come make this kind live? You think na people like you wey come make this kind live? Na for sake of man like you wey dey come make this kind live? You come tell me say na for sake of 80 euro. Eh, Eric, Eric, you craze for your head? But yes, I dey help fighter. I dey help fighter. I dey help fighter. Make the government know I dey help fighter. Yes. Na my brother dem. You think say na beef dem? You think say na monkey dem? Idiot. Wuna own life na only for come. When wuna come for white man country, wuna come sidon for here. Wuna see how wey the country fine, wuna keep curse Africa. Wuna no know say people dey fight for this their land before this their land wan be as e dey. When your own brother dey fight for their own freedom, you dey for there dey cry, say, "You dey fight for fighter." Idiot. See me foolish, see me, see me dog. Help a fighter need at least. To help a fighter, e need at least 5,000, 500,000, 500,000. But Willie de Paris, I will give my own 100,000. And many people will do their own. Okay, understand? Stupid caricature, stupid idiot, stupid fool. Hermaphrodite. I no get the 500,000, my brother. I no get am. I no get am for help the petit frère. You understand me? I no get am for help the petit frère. I no get am for help the petit frère. No come begin make me moral for here say to help a fighter, you need 500,000. Na me I first start the fight? I go help my own, even na 100,000, even na 50,000, I go send am for you. E go help you. E go help you for buy something, make you do your best. See me some fool, see me some fool. Me for fool. Dem dey vote Paul Biya for 1,000. But yes, dem dey vote Paul Biya for 1,000. That is it. You get right, my brother. Dem dey vote Paul Biya for 1,000. Eh? Some stupid man so come begin talk for here. Shame don hold wuna, no? Yesterday, wuna talk say I make video. No man no give money, no. Today, wuna wan say I don give am, no. I go give the petit frère 100,000. I go see whether e no go help you. I no get money for give man 500,000. I go send yi the small I get to give am. I go give the small one wey I get to give am. Understand? See me some small dull tumbu for groundnut soup wey dem don put am. 2 days for 80 euro. No problem, no problem. Na small small. No be na war for here. I no want say make dem give am say plenty. 2 days for 80 euro, e better. The 80 euro no small. My brother, 2 days small for 80 euro. Wusai e be first dey for get the 80 euro? 80 euro na how many for Cameroon money? 80 euro na how many for Cameroon money? Na roughly 50,000, if you no wan know. Make I tell you fine, make you get am for your medulla. 50 times small for Cameroon money, idiot. You don first give your own how many? You dey come for line, you come make jealous. Jealousy go kill you. Wuna wan move up, no? I don say I go help that petit frère, I go help that petit frère. I go help that petit frère. Even na 200,000, I go send am that petit frère. Hear wetin I tell you? Small dog, idiot, idiot. You no fit even take care for your own life. You wan come compare people dem wey dem get droit for this world. People dem dey control the world with their spirit. You wan come talk. People dey control the world with their spirit. You wan come talk. You dey craze for your head. You wan come talk for me. Can you talk? You fit talk for me? Can you talk to me? See me small dirty groundnut wey dem fit take am chop blockade dey. So Ndumkas, mami sime ma bwam kechang. See me this man o. That mean say dey for wuna for curse me. Wuna look at wuna dey for wuna plenty. I no need plenty people. I get na only 30 people now. E correct for me. I no need plenty people. I no need wuna 1,000 for this place. Understand? These 30 people dem, dem don try give 80 euro. The 80 euro tomorrow, dem go add am. Sotey e go make even na 200 or 300 euro. I go send am. Come tell me for here say for help fighter, I need more than 500,000. Na me I dey help fighter dem. Na me I get wetin for do am for inside. I do my best. Any man must do yi best for yi own place wey e dey. Any man must do yi best for yi position wey e dey. No come begin dey make me for here say na me I want. You think say, you say I dey dance for seka 80 euro? You dey craze for your head. I go still dance. I go still dance. If I wan dance, I dey still dance. I dance for people wey dey like me, people wey like my music. Me the fool. Come hold am, make dem no invite me. Time wey sun go start shine, time wey dem go open places dem. I go be everywhere. I go play everywhere. You go see me inside plane all over, going up and down. Play because dem love what dem no dey invite man for play na because dem like yi. Dem dey invite you na because your talent be above what people dey expect. When you have good talent, no man no dey judge your talent. Understand? No be na force. Life no be na force. No be na jum jum. I dey beg wuna, if wuna listen, make wuna send again, if some man fit send again, even na 50 euro, make e send am. I dey beg wuna. I dey beg wuna, my brother dem. Wuna help the petit frère. Make e stop this kind of stupid mop so. If wuna fit give am, wuna give am. Man no fit give am too, dem no go, no be na power, my brother. No be na power. The pikin dey dey, no be na power. E don call yi grand frère, I go do wetin I fit do am for yi. I thank you, I thank wuna plenty wey wuna don help for that petit frère. I thank wuna very much. The curse just start comot. Yesterday, dem talk say, we dey Paris, Amasa, wuna don fail now, wuna don fail. Dem no go give you no nothing. Now, today, dem don say, for seka 80 euro. Yes, no na 80 euro. Dem send am, e don be na 100 dollar. Na e dey give that 80 something euro. Okay? Na 100 dollar. But when dem convert am into euro, na e dey give that one. Small, small pink, pink, pink chocolate. Chris Dirty, e booster kustufun. Even some small people dem so. My brother dem, all life no na only for curse. All life no na only for curse. If some petit frère call you, you fit even send even na 2,000. E no small o, my brother. E no small because e no be get am. Anything wey you fit do for help human being, the human being get to take am with yi two hand. I no wan come talk for wuna for here say my papa no be na rich man. My papa no ever build block house. My papa no ever build block house. Na me I dey build block house for my family. Okay? Okay? So my papa no ever build block house for this world. So no come for here dey make like say you wan make na curse for mop. You need proof? I go show you the proof, e dull. You never see the proof for the people wey don send am. You say you need proof. Dem go come show you the proof. How you want the proof? Man for justice, abeg leave that kind people. Dem no even answer yi sef. Just leave yi, abeg. Just leave yi. E no know wetin mean for help somebody wey cry for abeg, for help. E no know wetin mean for help somebody. Na dem dey pray make our pikin dem die any day. But ballon go hold wuna. No, dem no go kill all man for that land. Dem no go kill all man for that land. Understand? Dem no go kill all man for that land. Na French Cameroon that dem dey find way for drive Paul Biya. Courage people dem no dey for drive yi. Wuna get luck say wuna get land wey boys dem fit stand up fight for wuna, wuna no fit respect dem. Idiot dem. Caricatures. Hermaphrodites. Zombie. E don craze. So I dey dance for, I say, look at what the human being can say. Yesterday, I don talk for all kind group. Willy Paye don try for help some boy. Dem no even try, dem no even help yi. Dem no even do something. Today dem don try. You don come talk again there. Only for 80 euro. 80 euro na small money. See me this idiot. Tumbap. 80 euro na small money? Dem go make am reach 100 euro. Abeg, if some man get 20 euro for there, make e just put am inside. Make e just lock this mop. Say 80 euro. If some man get 20 euro or how many for there, make e just put am inside. I just beg wuna. Any man fit give am, my brother. Wuna no sit down down dey look am. Any man fit give am. I don make, yes, I don make. Na already 2 hours wey I dey come go. So if any man fit contribute, the pedika don call me, don say, "Grand frère, I need your help." I don say I go help. So people dey ask me say, "No, send yi for county by county, send yi for this thing." I want to say, "No, I don promise the petit frère say I go help yi, me I go help yi for my own level." Okay? I go help yi for my own level. If the little one wey I send am for yi, if e fit take am help yi, e help yi. I thank wuna plenty today wey wuna don send am. Wuna wey wuna don try for hear yi cry. Courage, my brother. God bless you again and again. Thank you very much. So the little one wey I go get am today, and the little one I go get am tomorrow, sotey go reach for Sunday. On Monday, we go take the money. I go make video, send am. When e receive am, e go call, thank all man wey e don help yi. All man wey e don help yi. Even na 100,000, e go help yi self dey. Okay? E go help yi self dey. Even how many, e go help yi self dey. Today, e don make na 80 euro. Before e wan reach Sunday, e go don get at least 100 and something thousand. Understand? Understand? I know say plenty people dem too, dem no like for give money online. Dem go call me after, tell me how wey dem fit do, we go see so do am. So I thank wuna plenty. I thank wuna plenty, plenty for the one dem wey dem don really do some gesture. Make na God na yi go bless wuna, na God na yi go give wuna, na God na yi go continue dey fill wuna pocket for say make wuna dey see the one dem wey dem dey cry. And through this my platform, Willy de Paris platform, wey wuna dey come give wuna own support, I no go ever forget wuna. I go always be dey do thing dem wey e go make wuna feel happy. Awi. Your number and call you. Okay, yes, Papa. No problem, no dey. Okay. I greet wuna and na only tomorrow again because I be get 1 hour 30, but I don go for 2 hour. So I greet wuna, na only tomorrow again. We don do our best today. Na only God na yi know thing wey dey happen. Na only God na yi get power. Thank wuna very much. Wuna take care.